Анахарсисы номы республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд Дзугаты Георгийы мысӕн изӕр. Уый нымад у Ирыстоны ирон дзырдаивады дзырдарӕхст адӕмон фыссӕг, поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕгыл. Йе сфӕлдыстадон дыргъдоны йӕ дидинӕг цӕхӕр кӕмӕн ракалдта, йӕ нӕртон сфӕлдыстады хъӕлӕс Иры кӕмтты кӕмӕн азӕлыд, йӕ уӕздандзинад, йӕ фарн фӕзминаг кӕмӕн сты, уыцы Дзугаты Хасӕхъойы фырт Георгийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 110 азы. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты Ирыстоны сфӕлдыстадон интеллигенцийы, наукӕйы, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Георгийы бинонтӕ, горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕ, библиотекӕты кусджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Библиотекӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайады сӕргълӕууӕг Сланты Заирӕ цыбыртӕй ӕрдзырдта Дзугаты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Георгий райгуырд 1911 азы Хуссар Ирыстоны, йӕ мады ӕрвадӕлты хъӕуы Дзуары бын. Дзугаты Хасӕхъойы хӕдзары Георгий куы райгуырд, уӕд ын йӕ хистӕртӕ Стыр Хуыцауӕн цы рӕсугъд куывдтытӕ фӕкодтой, уыдон хорзӕй ӕрцыдысты уарзон хъӕбулыл ӕмӕ дзы Ирыстонӕн рауад фӕзминаг ӕрдхӕрӕны гуырд. Курдиатджын поэт Дзугаты Георгий ӕнувыд ӕмӕ хъаруджынӕй фӕлӕггад кодта Ирыстоны литературӕйы рӕзты хъуыддагӕн. Дзугаты Георги ссардта фӕндаг чиныгкӕсӕджы зӕрдӕмӕ. Йӕ фыццаг чиныг мыхуыры рацыд 1935 азы, кӕд фыссын раджы райдыдта, уӕддӕр. Чиныгкӕсӕг йӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай хӕстӕг айста биографион роман Карды комыл. Фыссӕджы хӕдбындур курдиатыл дзурӕг сты йӕ бирӕ радзырдтӕ Фӕскъӕвда, Хурбон, Хъӕбӕрсӕст ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ хъус дардта сывӕллӕтты литературӕмӕ дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн рӕдау ӕмӕ ахадгӕ хуынысты йӕ пьесӕтӕ, аргъӕуттӕ, Хуры хъӕбул ӕмӕ арсы уазӕг хъӕлдзӕг радзырдта, фӕлӕ уӕддӕр Георгийы сфӕлдыстады иуыл стырдӕр бынат ахсынц аив ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагӕй фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ сабион авдӕн, мӕ райгуырӕн хъӕу, Дӕ фендӕй мӕ риуы цӕмӕн судзы арт? Кӕмфӕнды фӕхӕтон, нӕ рох кӕнын дӕу, Мӕ фӕндыры хъистӕй хӕрын дын ызард. Уӕд дын ӕз ныммӕлон, мӕ куырдалты рӕсугъд, Мӕ сурӕт куы уына дӕ цӕст. Уӕд-иу мӕм кӕддӕрау дӕ мидбылтыл бахуд, дӕ сыгъдӕг зӕрдӕ ӕрмӕст. Дзугаты Георгийы ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕм. Докладгӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ зынгӕ фыссӕг йӕхӕдӕг дӕр хорз тӕлмац кодта уырыссаг ӕвзагӕй Пушкины, Лермонтов, Исаковский ӕмӕ ӕндӕр поэтты уацмыстӕ. Уартӕндон уӕйыг фӕйлауы, сау быдыры сауджын, сойджын риу. Хъӕлдзӕг цардӕй зӕрдӕ райы, зӕрдӕ куыстимӕ ссиу. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Георгиимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ чи уыд ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн ӕмбӕлон аргъ чи скодта, уыдон. Ӕз мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зыдтон Георгий. Георгий курдиатджын поэт уыди, ӕрдзӕй йын егъау курдиат уыди, курдиатджын прозаик уыдис. Драматургийы фадыгмӕ цыдӕр рӕстмӕ нӕ равдӕлди, сырхфыст аудоныл театрдзаутӕ тынг бацин кодтой. Йе нусы жанры йӕ куыст къаддӕр у. Кӕй зӕгъын хъӕуы, йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгӕндтӕ, йӕ радзырдтӕ, йӕ романтӕ, мӕнӕ сын загъта, Ирыстоны царды хорздзинӕдтӕ, цухдзинӕдтӕ аразын цы хъуыди, уыдӕттӕ Георгий иуылдӕр фӕдзырдта йӕ радзырдты. Тынг ивынц. Мӕ рӕстӕджы та куы ивой, нӕ, уӕддӕр уый куыд классик, афтӕ хъуамӕ баззайа нӕ ирон адӕмы историйӕ мӕ баззайи нӕмӕнгӕй. Ахӕмтӕ ма дзы ноджы Хуыцау куы раттид, уӕд мах уыдзыстӕм амондджын. Мах сӕгдӕр стӕм амондджын ирон адӕм. Ирон адӕм тынг амондджын сты. Кӕй нын ис Къоста, кӕй нын ис Абайты Васо, кӕй нын и Георги мӕ Георги хуызӕттӕ. Нафи уыдон, уыдонӕн мах амондджын стӕм. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй Георги стыр аргъ кодта зарӕгӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы тӕгтӕ арф агайдтой зарӕджы зӕлтӕ. Уый хорз зыдта, зарӕг кӕй у ӕнусон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕй хизы. Йе мдзӕвгӕтӕ фылдӕр сты лирикон ӕмӕ сыл ирон композитортӕ ныффыстой зӕрдӕмӕхъаргӕ зарджытӕ, кӕцытӕ абон дӕр зӕлынц Ирыстоны алы къуымты. Дзугаты Георгийы номыл хъуыстысты бирӕ хорз мысинӕгтӕ йемӕ зонгӕ чи уыд, стӕй йе сфӕлдыстадӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕй. Ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Георгийы фырт Къоста. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг ныхасӕмбалы бузныджы ныхас сӕйрагдӕр ӕмӕ дой бузныг дӕн мӕнӕ нӕхи Валерийӕн, Кокионӕн. Йӕ фӕсвӕдон сырӕзти мазал, ацы диссаджы хорз куыстуаты галуанӕн. Йемӕ Хуыцау ноджы бирӕ фылдӕр раттӕд ахӕм хорздзинӕдтӕ нӕ контесӕдвын. Махӕрдыгӕй Торзен кӕддӕриддӕр бузныг ӕмӕ лӕггад. Дзугаты Георги йе сфӕлдыстадон ӕнтыстыты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыди Кады нысаны орденӕй, у Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Йӕ уацмыстӕ йын ахуыр кӕнынц астӕуккаг скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон.